Labangso videos neli so-arlo atum aphansi panonglo, lasi nanglitum labangso videos lang-ikvek pu pusi neli ning thelo. Lasi nanglitum nahok le dodam pusitame cherepik tum. Non ahut adin akai ke prekpik tanglo. Lapen lapuson so-arlo a-case ke arnivang ta angthut puple pen ilitum thekponlo. Pini dade penap dade itum kaita thekponlong labangso a-case ke. Lasi nanglitum nahok le dodam pusitame cherepik thangjang tu lapen nanglitum akahai lo le kedo noi, mate hithi borwa le kedun punoi, nanglitum kalili kalanglang agari along chethapdun dere de, nanglitum aphan neli isi le chiningrilo. Nanglitum chini pame amonit along le gari lahai ta chethapdun tu. Lapen angtang kedo akorte atum punoi, mane hostel kedo atum pusitame hedi, nangtum auto reserve ponji pusitame kalili kalanglang auto abang atum reserve ponpedet noi. Nanglitum amonit aphan kelang pen asapso parsikjik a-system ason le nanglitum auto lahai sitame reserve ponnon. Athe adin akai masi meme ho. Non ke monit aphan akha athai dam masi ave. Monit aphan monit puhok masi un-e ilitum. Madu aphan ta ning achethe athai ave. Ningkan hini asomar jongsi safety te pute ili arleng athe na okorjang atum ke kopisi safety alang. Nanglitum mathatha labangso alam abang. Labangso a-case ke ilitum ke pini dade penap dade lo, arnivang masi lason mate lapuson a-case itum thekponlongbomlo. Non het jong pusitame itum thekponlonglo mati di, ningkan 13. Rajasthan along pusitame ningkan 13 oso aphansi bang 30 apinso atum cholangremlo. Lapen ke West Bengal along pusitame ningkan 12 osopi aphan bang phli sopinso atum cholangremlo. Jo, lapuson dopik, lapuson a-case do-o, don marli atum, non mala. Lasi ilitum kacherepik, kacherepik the kenangsot. Lapen isi chiningri kangtung, nangli hem arloso osomar atum aphan ningkan 5 pen abat, ma ningkan 4 3 pen abat osomar, ningkan 3, ningkan 4, ningkan 5 pen kecheng ha ningkan 27 nerkep ano. Nanglitum cherepik tu lapen nanglitum kethek te kedo kedam nangtum chepon krisi kena. Osomar aphan nanglitum lang charidun pame tu so-arlo osomar aphan. Nahok le doji, nahok le damji pusitame nanglitum chepon krisi keme. Lapen ke nanglitum monit lo monit lo along tekang deri. Mane rong ke itum ke sai kachongdatpo, tekang athai avepo, kalili kalanglang tekang deri mati di sitame. Lapuson angdeng nangtum namdede si monit lo monit lo pura ilitum tekang nangne lapen kalili kalanglang amonit along ilitum esomar aphan chelodun nangne. Lapen nangli somar alongsi school kedun pulote nangli kalili kalanglang amonit along gari thapdun deri. Lapen kalili kalanglang amonit along nangli neli sopi aphan nangponpi tha school an pu pudun deri nanglitum. Mane adin akai si meme non ahut kitu ili so-arlo aphan ke asap ta safety me safety te. Kedo kedam chet ta ilitum nahok ta athai masi ave so-arlo atum ke. Lasi nanglitum non malom lapuson a-case ketheklong pen nangtum cheremek tu. Mane kephoji ke itum ephrang nanghong tanglo itum chipu thekthe lake. Komantu tong kepho pone, komantu tong kephophe pone lake madu ta chinine, pini mesen ta penap kopi tong cheplang pone, penap mesen ta nungve kopi tong cheplang pone, jo lapu anpin non ahut ke. Mun aphrang ilitum ahut ke teke ingnar bongkroi aphansi kaphere nang mati di. Non ke ilitum ke monit monit hijan si itum chephere nanglo. Monit hijan si itum ok kachecholo. Jo la-an lo ilitum non lapuson angdeng nangle-etlo ilitum. Monit atum hedi kamatha aphutarlok avepin anlo. Jo lapu-an angdeng si dokoklo non ke, hi-i angse pule pukok tame lo non ke. Bang hi-i atum ke kamatha methusenji. Jo. Lasi nanglitum pusitame nangli somar aphan chirimvet chibivet tu don marli atum anungvet nanglitum ajo kangting anungvet toiri dokan kopi pine itum kachonam dam toitoi mati di toi deri. Ajo kangting apor nangli sopi mate nangli somar aphan anungvet dokan punoi bojar hithi punoi toi deri. Lapen school kedun number 1 kalili kalanglang amonit along thapdun deri, nangli methang chethondun noi, nangli la, nangli ning chethe pame amonit aphan nangli chipidun tu, nangli sopi aphan nangli thapdun tu. Lapen Nangli osomar jongsi apor ateng pen hem nangledet pulote nangli turon chiridun phitu. Lapen ke khobor chukri phitu, loge lok khobor chukri phitu. Vangji bo, keder lang bo jo, lason mathari, kite ta mathari, apor pelang bo jo, nanglitum lason mathari. Arnivang kevang pen jongsi apor ateng pen jongsi asap so nangle chet pri nilo nangtum kelang abang parsik pametu, lapen nangtum khobor birta abang chiri pametu, chipi pametu. Lahelo don marli atum, neli nangtum aphan kethanji abang ke. Athe nanglitum theklonglo, neli pusitame theklonglo. Jo padat itum lapuson a-case kepholong. Osomar aphan le chot lapuson a-case, la ningkan kep pen ningkan 12, ningkan 13, ningkan nerkep osomar aphan le jong non malom lapuson a-case ata. Lasi nanglitum ahem asomar aphan pusitame nanglitum pine chirim vet chibi vet tu dei don marli atum. Lasi nanglitum un-an ke labangso videos ke share tu, neli kethekdun long tang apotlo, lapen karjudun long tanglo, lapen ke nanglitum sitame arjudun longlo. Lasi dei, lasi dome thakme kadokave aphanta kardom, ning chethelo.